Вӗсем ҫулсем сараҫҫӗ, кӗперсем хываҫҫӗ, ҫуртсем ҫӗклеҫҫӗ. Шкулсемпе больницӑсем хута яраҫҫӗ. Сӑмах строительсем пирки пырать. Ҫурла уйӑхӗн иккӗмӗш вырсарникунӗнче вӗсем професси уявне паллӑ тӑваҫҫӗ. Ку тытӑмра тӑрӑшакансем Чӑваш патшалӑх филармонинче пухӑнчӗҫ. Пурнӑҫ шайне ӳстерекенсене республика ертӳлӗхӗ саламларӗ. Строительство тытӑмӗнче 20 пин ытла ҫын вӑй хурать. Иртнӗ ҫул вӗсем 850 пин тӑваткал метр ҫурт-йӗр хута янӑ. Ҫулталӑкра 17 пин ҫемье ҫӗнӗ пурӑнмалли вырӑнлӑ пулчӗҫ. Ҫӗнӗ микрорайонсенче кирлӗ инфратытӑм ҫӗклеҫҫӗ. Хула тавралӑх пахалӑхӗн индексӗпе Чӑваш Ен ҫӗршыври вунӑ регион йышӗнче. Юхӑннӑ ҫуртсенчен куҫарасси те тимлӗхре. Кӑҫал 700 ҫын ҫӗнӗ пӳрт ӗҫкин кӗрекинче лармалла. Республикӑри 400 ҫурта тӗплӗ юсав программине кӗртнӗ. Пурӑнмалли ҫурт-йӗр условисене 1800 ҫемье лайӑхлатмалла. Вӗсенчен 50-шӗ ҫапӑҫу хирӗнче пулнӑ ветерансем. Ҫичӗ е ытларах ачаллӑ ҫемьесене ҫурт-йӗр сертификачӗпе тивӗҫтернӗ. Кӑҫал ултӑ е ытларах ачаллӑ ҫемьесене пулӑшассипе ӗҫлеҫҫӗ. Строительство – пурнӑҫ никӗсӗ. Вӑл унӑн шайне ӳстерме май парать. Эсир ҫак тӗнчене илемлӗрех, хӑтлӑрах тӑватӑр. Ҫӗршыв аталанӑвне эсир пысӑк тӳпе хыватӑр. Эпир сирӗн ӗҫе хаклатпӑр, палӑртрӗ Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев строительсене саламланӑ май.